Awwer wenn's net spurst, dann kimmt de narrische Kabber heim un nimmt di mit. Du Schäfin, der kennt doch nix. Du möchst schun widder ebbes vum Sepp. Gut gmacht, Kleiner. Lieber en Magen verrenkt, wie am End deim Wirt ebbes gschenkt. Des is des Einzige, was wichtig is. Hast mich? Un des Wichtigste, total wurscht, wie's pressiert, wie weit des feit. Heimkommen sin mer noch allebei. Un merk des, bittschön. Du machst niemals en Fahrer. Un zur Not nimmst Fußmaschine. So, was is los? Du, do mein ich, mag schun widder einer e Freibier oder so. Un du, merk dir, was mer heit gelernt haben. Mach niemals en Fahrer. Ja, genau. Mach nie den gottversorgten Fahrer. Tja, do schun widder Girgl un seine Leit. Was muss denn passieren, dass eich aus em Hals auszieht? Oh, der Sepp, was, ja, was hab ich die? Hat der Goschen halten do hinten? Hat der gern e Zickerl zum Festl auf? Do wollten mer e wenig mehr schmecken. Ja, is eh klar, freilich, do wollen mer aa schmecken. Haha, saufen mer schun ab dabei, oder? Oh, des is, na, freilich haben mer die dabei, was meinst denn du? Haben mer Scheiße gesoffen, do bist du dumme Malzschwert noch em Christbaum rundum. So, meinst du? Du, davon, was druckst du durch? Do halbe. Halbe. Un du? Do halbe die Hosen. Was druckst du so durch? Do keine, ich bin der Fahrer. Ah ja, der Fahrer. So, un du? Otto Radler, wenn's pressiert. Männer! Was sagen mer dann do dazu? Mir hammer Ottobier! Ach, Girgl, do schaust du. Hammer schun mehr gspült wie du gsuffe.